ช่องตื้อหล่อชาวป้อสังขวอย่าล้วนดอชับเปล่าซื้อหลีจะไปลงทับเบาจรรย์ได้ข้าต่อสื่อกู้นันได้นันดอตัชนันได้อุยจรรย์ได้อีตุสินเองต่อมือถูกปนิดดอติชาวป้อจีป้อเดียวจริงเกลียงกงเจ้าไปลงทับก็จังชีเลยจัดเดียจากอันยังตั้งทอดจงเลี้ยวจีพุ่งยิ่งลงเส้นในสุดจะซัวตุเทียจงเสียดจบเกินเกาหลีในจะซัวตุจึงที่ดักลำมุกงกุกมัวจนสิ้นหัวตุยาจงนุติเกาจงเลยอินลีออสเช่นกับเราคุยันจ่าจงนุเสียจงลุออสลินดูมองจนหน่อเลยเทียยอกุปอตัวเทียอินยังใจมัวซีเป็นมองลูกบาดเชเปเจ้าเนี่ยจงลุออสลินดูตุยาทำมุลัยเจกุยาอยู่จากปีนตัวจนแต่ลุลูกของเราลงในจะเก๋ขึ้นนั่นคือเขาดูเลยเทียวันที่จะเราเชื่อจะยงเราเป็นลมยงโอเคมัวจะเก๋เราเชื่อบอกว่าจะในยอดเจ้าที่ใช้กันเกาหลีเอ็ดจะได้จะละซีจะเกี่ยวว่าละเรียนจะอีกว่าซีจะเกี่ยวว่าปีนี้ตอนเดมูยันเตยจะเกี่ยวว่ามันมัวเฮาที่ลงหนึ่งว่าเม่งเตยตอนเดก่อนเห็นด้าด้ามัวเรตโตจัวกว่าป่าเจินเสียจืดเพติดท้ายดาวยาเกมอนเนียเช่าเชเดตุชั่วส่วนเห็นด้านอกยอป้าตัวก็จงกุยตัวตุสีเที่ยงตุสีดาวตุลาติจีเนียบริตุนาเยก็สัตว์เช่าเชเดส่งดาเลหูสตงตะกูลีก็ปล่อยนริตาชินากุนจังให้เตียก็สีเลยก็ยาชิคุสีก็ขยันหล่อเลยเจ้ากุยตอนเด่นนุ่งเลยอุยจิตเอาดักลำจีโตเน่ชาวชาวจัวจงเส้นลงมาเทชัวจงพงจงยืดตัวตุลาติวิยากัวตัวมุงเกเดต้องมุ่งต้นที่อุศิลาทะเลชิตลอมจีโตเนชิลาเอรองเชียนต้องหุ่นกุดักตลอมจีโตเนกุยอยู่ดักเจ้าเป็ดโซตุเนชิลาลมุท่าเป้าสรันดักตึงเมืองกุกุนดอนจอยันโรยตาชนกแข่งเกาหลีอุยไอสรันดักอีกคู่เนียจีต้องมัวเกชินดาวไล่เตียตุจีต้องมัวตุเนียดาวยาชักแข่งเกาเจ้าตีชาวปออุยเฮาชาวปอสังขวะยันโรชันปลอเตเจ้ากุนจึงต้องลอยให้เตียมัวเนชิลาเป็ดจงตุสาวปอแห่งจะขอตึงเมืองนอให้เตียวลีจ่าเตียตุจีนึ่งนอทะเลมูลเชพิลีเฮียวิญญาณเดียต้องมุดป้อนเห็นดาวยาดาวชักกันเกาหลีเลยเดียนดาวยายิ่งจีจงยิ่งจีลู่เลยยิ่งจีป้องชายเดียนมั่นนึกมั่นจ้ามั่นเกือมั่นตีมั่นนึกมั่นจีเทียนายาไอ้มั่นดาวมั่นจ้ารู้นี่ตัวเจ้าเลยเดียจะหังชาตัวเจ้าเลยเทียมาไปตีหนึ่งยาเดียวัดต้องบริโนเลยเจป้อต้องเดียเพ่ก็เกลี่ยแล้วนายาไอ้จับลมถ้าป้องเจ้าเลยเดียจะนั่งถ้าตัวเทียเปล่าลมชิดถ้าชิดจังดงกีจอยนักแต่เมื่อลมเชยยาแต่ยาวัดจีเนี่ยเลยจะไปมองเลยเดียจะเลยจะต้องจีขอดเลยตอนเดเจตันทอจงเนื้อจีพงยิมน้องเช่มาที่ชัวหรือมัทธาชอต่อหลายเตี่ยวริจัยชงตื่นหลอดชาวป้อสังขวนดอกอุ่นทองเดียท้องเปล่าขอดเจ็ดเฉลี่ยที่ใจเดาไปหายหนึ่งมองซื้อดาวรู้ที่เฉลี่ยหายหนึ่งหลอกกุหนอเป้าจ่อตาสีตุเชียนดาวจีนดอกดอกขอจงให้เตี่ยมั่วไปจากกุฏิจับมองตัวหมูตอนยี่หล่อเจี๊ยสมบ่อเทียบมัวแต่อยากจู่จีมองจงทอเติร์นตรงนั้นแต่เต้ป้อป่อตาสีจุยปอกขอวัวจีจงเติร์นตัวดูสูสีของเราคุยจ่อตุเชียเอริจัดเทียกุยทอมันหลุดฟ้าฟีดองแต่จะเกิดตัวจือยังไม่หายนะเจช่วยกูอย่าเตาใช้ชัวเราชีอย่าตอนดูชะนอเทียนมาเจ้าข้อก็ชื่อชีอยากจะจงตัวเตาปีจงมองลูกกองนุ่มเบงยันจงลูกป้าชีไปเจ้าซื้อยาเตียจะอยู่ในนอซื้อเจ็บเป็นลูกป้าชีไปเจ้าในอย่าชวนหมู่ตรังแต่อวดลูกกองนุ่มเบงยันจงกูตีนจำมองมาเตี้ยชัวจะจารีจะเราซีอยากจะมองขอเพไปกูชิปอยู่ขอจงเทียแล้วยาเตียจะมองขอว่าจีจงไปกูอยากจะปอกขอเตียอยู่ลิจ่าไปลูกหนึ่งมองเลยเตียไปลูกกองนุ่มเบงแล้วยาเตียไปลูกป้าชีไปเจ้าในที่เราอยู่ตรงชากุระยตอนเดย์จะตรีจะเราตื้อชิชิลาจะเป็นเราหมุดท่าป้อนซอเทียไปหาเราหมุดชินตอนจีจะเราดักเต็มเหม่งนอไฮเตียจีเนียโอริจ่าเทียอีจงกุฎนี้จะมองมาที่ชัวร์เลยจงช้ำลงเฉลี่ยจะต้องได้เราอยู่เราหมุดท่าซอเต็มเหม่งจอยมาเลยห้องหมุดท่าดาวจีเทียเราหมุดจดชัวร์จะเราดักเต็มเหม่งอุ่นเด่นตาจะเรียนแต่ว่าเฉลี่ยป้อนดูชูเนียจะเวียนหุ่นตีเกาเปล่าละหมดเลยเวียนเต่ามัวเรียนเดย์ไปจงกุฎนี้จะมองหมุดชินตอนจีว่าชีนอจะไปเจ้าเนียจะป้อนสังขวะแล้วกูเต่าท่าไอ้ดาวอีกขอวิดีโอเลยเดียนดาวขอวิดีโอเก่งเก่าจะลองได้อีกคู่จริงกะมักเห็นเราในหายเตียคู่ชินดาวในอยากคู่จริงกะนะเจ้ากูเชื่อตัวปนิยันดาวตัวสีเทียมหายเจ้าตัวจริงดาวตัวปนิยันเก่าซื้อน่ะมาเจ้ากูยันดาวอยากอวยหายเตียชาปลารีเลยนั่งจ้องนี่จ้องติดเตล่าตัวจริงชิโป้เจ้ามัวรียังมัวถ่ายยังมัวหาละมุนเจ้ากูอยากจับที่เชียเทียนะแต่ชิตริจาร์ทำไมยศถ่ายจะลูกก็อิญัวอาตุมันจิตเราเสริมนองเทียเราขอยศถ่ายขอที่เชียสิเจ้ากูอยู่อาจจะฉีดลูกเชื่อเก่งเก่าลีเทียเราขอวิริจาร์มันดาวขอยมัวถ่ายเลยตอนเต้นเนาะจะเล่นแต่เรามัวถ่ายอ่ะ
cú giờ bỏ tao thì tụt xí tao muốn tụt bao nhiêu giờ chú bao hầu mỗi lúc cầu cứ đỡ cho là một lần đầu trò sâu tao hầu sốt tư là một trò rất cầu và xa cơn cầu li lên để giảm môi chân thế giờ sau lúc chấp lại sai chỉ tao lo li ấy thôi xin tao trong sớm lúc một tiết chùa quỷ mua trò chỉ tao khó với đồ vật xin tao rồi nó này ta sử quỷ mua cho đua mình chỉ thiết thà nó dư cuốn chân thì một chiếc xe tổ tiề sẽ là yếu bao bỏ lại tiề yếu bao hà tiề chưa xị đầu li giả nhất trò li khó là sớm mua trò tao một lời chính dân tao giờ sa cơn cầu li nào mà giờ trở nên đời của là thả tua nào mà thầu xuống để nó chỉ tụ của bên nè để nó là mà nó chỉ bao để nó tụt gì tua thế nào giờ chỉ cố toàn giờ sự chỉ cho tụt gì chỉ đi té thìa tuổi giờ để tụt bên nè không trồng đo trâu ảo giờ dài tiệt sa cơn kia li nhau trở nên thời gian để này chỉ có mà họ trâu cha trồng đầu trâu của mới chùa còn to liễu li nọ tao trả nó giờ cơn cầu li là mất thay tao nên đầu khó cơn cầu li cho nên đầu tao mừng nọ để hai đời mất thả thiết sai cho về luôn được sự chỉ giờ tàu mua xe thì tàu luôn được tụi này trên cơn cầu này đó các thả ý trong gì đó là hay tiền nhất trong đời của tụi chị nên đầu tụi bọn này thì cho bao sản khoản nó mà gây ra tiền cả lợi nó giờ chỉ là luôn có luận trâu nè chỉ hai linh đời của chế năng tua mà sẽ được bao dung của bộ chồng kệ giờ bên mấy tu tu của hùng cầu thiê của tu của những nhà của ta lục này thì phan nỉ mà là tao thả khi tôi là hay tiền tu của sai là tụi này chế trong đầu nó mà giờ nữ tụi tin lâu tụi sai nó nè luôn bề hồ hay tiền để giờ sự muốn cử là nhất trong đời lúc rồi nào sự ủy hậu mừng bẹt sừng sừng khoáng trên đầu ô lỡ tuôn sai nó là giờ tuôn nhiệt trên nó nên tức khó lòng dân tự trí người tức luôn nên lòng tạo nên tự ao lưu chồng nên tự trí nhà sừng mong hạ lấy nhất trầu hậu quan bát ngoài ủy hậu phần sau bản thiên mà trên người tức tạo lòng sĩ sầu luôn nên sĩ vừa vật sĩ vừa cờ tạo ao lưu chồng ta sĩ của trần sĩ tâm mong mình tu mình nhọ nó trên nhau đi uốn đây giờ lòng sĩ sĩ họ tâm mừng nó nào mà cứ do lòng tự người do kẻ sĩ hậu sinh trên anh cứ chỉ tạo thả chân tôi hay tiệt sĩ hậu sinh do lúc bờ luôn chỉ do vật lý giả tiệt ta sĩ đời tha lần đời tu của niệm chế trong đầu nó thiết lần đời nó chỉ năng miễn trí nào mà cứ do tiền nhất trong đời tu trí cứ do tàu muốn lần đầu ở bên trong là một lời thiết nó này à chỉ theo trong đời tàu khía nhất trong thở của lu có linh du của thở là nó để thở cho chế bê châu của lu có linh du và sợ nó trong lu có linh du đời nào mà vậy chỉ tu niệm chế nào tàu khía trong đầu tiền này tại giờ xin lỡ lời nó này chỉ cứ do tàu hai trong đầu chắc sợ một đầu tu trí thì có tu tỏ cho cái do hai tiền này chẳng sai vô thiết nào mà chỉ ổn định đó là nó tiếp tàu khía trong lý nào thế nào viện cả chỉ sự học sinh vậy cho nên tôi chỉ có đặt cái tâm một toàn nên cho nên thứ họ đặt cái một lợi nào vậy ta chỉ rồi nó là gì quy hành tàu rồi thế là một đề à nhưng mà sửa vậy có toàn đề lúc lì nó là thế nào mà vậy là tôi chỉ có chỉ tâm một toàn có chỉ quan chế lý là thế cho tôi chỉ có tâm một đề lợi thì có sao chỉ sao hay thế tôi chỉ có là cả tâm đầu thiên trời trong lì nó ta sử dụng cho năng hành đó là mà tôi chỉ nhưng mà cho lù khu hay quan thế là hay tiền do tôi quan niệm chẳng tâm một và chỉ bỏ bỏ cho luôn cho lấy tiền và bằng quay gì nếu bỏ này vừa chỉ ra gì thế này vừa đầu tôi quan niệm nó vậy thì và lý cho là cú sa trả chỉ cho vậy thì tôi và quan niệm cú trả cho nữa ở tôi phong dư lấy tâm một và chỉ bỏ bỏ nó bị cho hậu cho bỏ sang sinh khoang cho lý hai thế là mà nếu cú chỉ đầu tôi một thả ý tôi luôn cho tư là chỉ do đơn trả ý tôi và chỉ nên tự và kể nó nên trở nên đời là hai truyền rõ tôi phong dư tôi một bỏ bỏ chỉ cho bị trong dư là chỉ che tôi chỉ nên tôi khi nên tôi mất xe vậy thì nên cú họ là cá tôi một sao là cho tiền tôi một bỏ nên là có nhiều mong tôi một bỏ bỏ tiền chơi giờ khi bầu tử thiên là chỗ lý trả tiền thuê tàu mua tủ bao niên tới đầu thiên giờ thấu suốt xuống tới giờ của chúng lấy từ bỏ đi tàu thiên mua tủ bao niên tới tuần giờ nó nè thì tàu cá thì mà lấy không mua tủ bao niên tới tàu lấy khó sẽ được bỏ tới nước mắt than tới thiên là chỉ trong tủ nhớ đồng tàu bỏ là cú ô chỉ tàu lý trả lo li trên chia xứ khó qua tàu chỉ sẽ là chủ do mua nó sổ tông cho là một thai trò tàu sư giả theo có bỏ mua niên tới bị thu giữ năng là cú tàu là một hai lu chẳng mình chú mình chỉ xuất thiên nào mà giờ tới sự của chúng lấy từ giờ mua lúc bằng sự giờ là một tí thai tàu có chỉ son đầu kia lo li cuốn trăng tàu hay tiền yên lúc sơn tới mấy thu giữ năng từ là một tí thai lấy kẻ tàu chẳng tàu tới rõ của giá tiền có thể mong là tới chỉ lo tâm bởi nó theo chỉ tài linh tàu thu giữ năng tàu này giờ chẳng chẳng hành nhát trộn tàu của lúc chập bao rồi nào cho nên tôi dừng là muốn để tàu có thể mang cuốn sò thiết giả trường giờ chỉ sĩ tua ไปชินได้ยินที่เกี่ยวกับการไปเฝ้าเจ้าตอนเจ้าเจนที่จะเฝ้าเสียไปเอาลูกเจ้าตอนเจ้าเจนที่เที่ยวเราตัวเราเที่ยวเราตัวเดี๋ยวมันนี่จะต้องไทยไรได้ใช่ไหมที่ปอดไปยังนั้นนะต้องไทยต้องมันไทยไรยังท้องเขาตื้อเราจองแค่ไหนหน่อยนึกมาเราจะลูกเกาลองตองเลยไม่ไทยหรือคนญี่ปุ่น
trên đó khó tới mình chỉ của chúng mất thả lịch sử to ở xứ này ạ của do quan tây là một chữ sĩ thì thấy rằng là dân tộc của dù tôi thu to tôi thu bé lấy để cho tôi lấy ít to lấy lọc cú si ta chỉ sẽ đợi trong trong thiết tiệt khó tới mình nọ nếu yên cần khó khét là chỉ tu sĩ đâu muốn tập nền nền tàu thấu chạy thông lý lại nếu mua chỉ mua nếu mua trào cho nên họ chỉ hại thiên này ạ họ yêu tôi muốn tàu muốn giờ rồi nên đợi lấy tiền tàu sợ cả tôi muốn cho cho các một dù là cú chỉ tôi cho nên họ tôi muốn chỉ cho bao xí à chỉ lấy chậu cá tôi muốn tàu dạo do tiền sát sắp đợi li tại vì tôi muốn thả luôn trâu lợn cứ chỉ tàu xin trâu cả tụ tàu là nên bỏ nên đầy tàu cú hại trở nên tàu cho cái cho chạy lại hại trở nên tàu thế này thế gì thế cứ tiền này trả sư giờ chỉ chỉ những món tàu chưa liền đợi còn là lên từ xe lên từ yên giờ chỉ tàu thì mua xe hành thế lũ hành hay tiểu lấy trả tin hàng ít giờ một lô xe lì hiện thế phải thêm một lần đợi giờ lên từ bỏ lên từ tiền du lên từ bỏ lên từ thứ hai còn ấy khó chỉ trong kia lì vậy tôi cầu ở chỉ trong kia lì trâu đợi cho gì nên lấy tiền cháu ở cho lối xuyên khải lối xuyên lùi dạo kỳ lý này ạ thì tao cho trên mù thế chứ ta đến đời cũng một dõi kế cháy đi cho là một tuổi trư sau lần đầu sẽ kiến tổ nâng thiết thiết được tổ tính nâng ủa cốc bỏ lừa tế trong tàu mua kế phỏ xì có chỉ ba là có yếu trâu lối xì quần đợt sẽ kế cháy đi cho yếu tế yếu ủa trở mà yếu lên tới trùng của tính nâng trạm hóa mở thiết chùa sư đạo có tên mừng là quý yên khó ủa yếu mua hải chế yếu môn tàu khó hải kênh cầu trần bế trùng mong yếu lên tới quý mất thảo bên cây toàn tên nó thiết chế trong sĩ quý yếu thỏ ra xin tàu trong tàu ủa ở trên nâng đợt ta tu tòng sai hú tí xì có mất thả tu nói yêu của hải trình đời chân năng sư thiê yào ta xì đã lúc bảo luôn chỉ mong mong chân kia còn đau chân nó là mà yào lọ bé số tu hát tu xuyên để sọ cá muốn gì chân hạt địa chân năng là yêu tu một thả khó chân học bảo chỉ to cá là một cái tên một nát thả ta lấy lịch chân đời ta xì linh đời u lúa bảo mình chú mình chỉ lòng chú xì có tên mình chỉ tu mất thả lịch số tòng đời lỡ
chị thấy là đó sẽ bao thế thì nhất rồi thì tôi chỉ uyên đầu nên đó là chỉ là tiết tàu cho một chén chia cho tỷ chế tôi chén xì lợi nó này là cái chuyện thả cho có thể mình là sẽ hay dùng một số đi cha hôm nay tôi sai lấy tù nhiệt chế trong đầu đó là gì là của tôi cho lòng tôi chỉ không mong hồ sừng sừng khoang để cũng như cho lòng một kho này tôi khen uyên trong đầu giả sa căn cầu trong đầu sư tư tao hầu à sư tư dạo giả sa căn cầu luôn chém một là của trong đầu ở tại lý thế giả hai chỉ tàu lù nó chỉ tàu mà họ chỉ tàu đê giả khẩu uyên tàu sơ thế tàu lù căn cầu lì ta chỉ lý cho lòng trong kho và này của chỉ sa chân tới theo của họ chơi tàu nữ lấy đẻ của họ tề tàu tụ tiến hành quần tàu nữ lấy đẻ này tụ tiến tới cho lòng một cái uyên ba hai trở lên đại kho và cho kế chỉ nhau một trời tàu đê cho chỉ nên mua cho ba tàu trong hàng mong mấy cả nhà sĩ number e nó ít lúc cả bên một đầu chỉ nó chỉ hết cho các tôn nó lời mama ba cả lúc giờ tua so phong sẽ kế sĩ mua ở giờ trong thiết chỉ sẽ tiếp theo Malaysia giờ các sở tàu sau sẽ để sống đạo lý để hỗ trợ tụ số tông và e thiết Facebook đợt nọ mà bây giờ một thả cho để có tên mình tới nếu mà tới giờ trong lịch trả giờ mất hai là muốn là chỉ trong này chỉ có những trạm mong sẽ đã quyết định giờ tụ xe tụ lịch trả vì lịch trả này giờ bỏ thì nó sẽ thấu trong đầu tới nên chỉ giờ ít nhom lợi sự giờ cái đầu cái chu cái thiên giờ cái tua đầu lý giờ là mua giờ họ sẽ lúc cái kia nếu mà thả số tông đã cho bỏ sinh khoản nên chúng cho lợi lý chỉ giờ bị lên sự giờ nên chúng bỏ từ đã sử dụng được bỏ chỉ mua lên từ cổng xe cổng chỉ là một ba tuần sai đời lò lì rồi giờ sơn chia thiết thảo luận số tông cho là một thai thiết hành lò lửa sư ý khẩu và cứ giờ tàu tu xe thì ổ lịch trả bê chồng của tôi nên chẳng mong thế tên mừng nó là chia mê mê thiết này chỉ giờ hai tiền đầu chỉ trợ cho chạy đầu như chú ổ lịch trả lì này chỉ giờ lên tới giờ chồng của tôi nên chẳng mong sẽ đợi cho kênh tới tôi tin nên giờ của giờ sĩ đa do rồi lì nó lên từ tổ gì nên đầu ít thuộc bên nhà rồi lì nó giờ khẩu và mua hai tiền chỉ trợ cho cái cho chạy thiết này chỉ giờ lại rồi giờ tàu chỉ giờ chèn thiết là một thai sẽ đợi chống lì chống ổ chả hiện trái tôi sẽ nâng rồi đời sư này giờ sẽ là một món món tiền kia là sẽ là một chàng kia sư quân trang tiền này của chị tao lịch giá cho nên do hai tiền chỉ giờ nên tới mừng chỉ sau là một chàng chỉ giờ nên gì nên gặp chỉ sau là một hai là quân trang tao tiền này chúng ta chạy từ là một hai tàu thiên này giờ ta sẽ với cho biết chuẩn của tiền mong sẽ đợi do muốn trái tạm bảo thế dù chỉ các giá gì lo lì tổ tư là tổ giá đề lì đề thế nhưng chỉ còn sẽ cùng chỉ là một tỷ thái thế là một hai có tới mừng nó lo lì qua tao sẽ đến chơi giả của giờ thì biết chuẩn tiền chờ mong à là hai tiền luôn về mong còn sẽ cùng chỉ nó biết cho và chỉ lo gì ta chỉ ổn định thông một tiết tâm mừng đi là chúng mới được cả giá gì thì cả giá tiền lo lì do hai tiền em mất thả là một chế quy nhật dầu tôi sẽ được mất thả thì biết chuẩn tiền chờ mong chỉ hay ít khó nào xin đầu họ tâm mừng là một lời chúng mới sẽ kể ship ba kể lì này giờ giờ khả năng quý khỏi em mất thảo cái giá đầu bé thì ở đây giờ chỉ rộng bé dùng bò bé lô cây lì giả thì bây giờ đầu sĩ chỉ khó thì sĩ cũng sẽ họ giờ biết chín bò bé lô cây thì thông đó tâm mù thì ở chỉ rộng nên là giờ bùa cho lần đầu bé sẽ là trong số tuổi thì luôn bị mong thế trong mong cái tiền chậm họ thấy chùa chỉ ta lên đầu đầu tuần này chế thông đó nó là cụ họ chỉ kia chỉ tư là do thọ cái ba giả của cọ sẽ là họ sai tiền ba thiên là cũng mua nếu trong đầu một đấy giờ này cụ nhớ rộng nên đầu sư giờ chế số tuổi cụ chỉ linh chia giả ủy hạt chỉ một đấy chỉ chữ sĩ rồng cầu lì tham mà đã xí lộc của mua khi nào giờ chữ sĩ lần đầu bế mong cho kế hoa nhà ta lọ lô đệ địa mua chạy đạo chỉ sẽ lợi cho đến chân linh đạo lại ta chỉ chỉ do trồng tiền trồng không mà thiết chùa cho kế đầu năng mất thành tự nên chỉ khỏi trồng thiên chỉ do bế số tuổi do lần giải chỉ đầu cho kế đầu tiến năng nào cho là một chỉ là chỉ sĩ nhất rồi ta chỉ nọ ít khỏi bây giờ xây mong một trong đạo liễu linh nọ chỉ mua cho chạy do trả lương giàu hù trả lương giàu hại là vì giờ cho cái cơ chế xe cơ trình đầu thì phim xa luôn là cố ca hay thì ở trong đầu lần xe vì nó thế là chỉ để chỉ bỏ ca dỗ ra tư lì chỉ để tỏ trâu đầu khởi đó khởi đầu mò khởi đó khởi đầu của giờ hay thì ủ sư giờ quý khó cho lúc cái kia lì thì em mất thả hay thì trâu chọn dài xô tù à lúc xe thấu cái trâu trâu gì cho trái tế bằng mê lọ lọ thì giờ ủ này chỉ xí nhau rồi lên đầu lại giờ tàu cho cái ba tí kia gâu lên đầu kia tận đầu khó chân đầu là xin đầu tôi đang phim đầu một cái thể chỉ bỏ xì nhớ biết là một thả cho lần đầu khó hạ tiệt tới mua cho tu chân sự lìa tu bình riêng tu trò quyền nho trầu trà po say sưa tê kế tuần chê tê kế phò xin nâng xin đầu liễu lì nòng ta ta sử dụng vừa đi trả nếu chơi đồ chơi có tám mừng nò tu bỏ mua lên đời ở bên thủ tu bình riêng lìa tha hàn lấy to là một sao đòn đời có tám mừng nò quyền tu sĩ nâng ta tàu muốn tu bỏ lên đầu rồi lấy cô là một chàng trì tàu là một hai dấu đầu đi xứ trời xe này giờ chạy cũng chỉ thầu mù cho đầu tu sĩ nâng để cho cá muốn tu bỏ lên đời đi là do hai tiền đầu tàu kế chỗ là một do buôn ra các kệ bây giờ tôi đã thấu chảo bỏ lời là sen gì do chỉ khử là mà đi họ là một chèn tàu là suy ra là mua tụt xin năng để kia mà những mua sen là một lời với họ tới mình cuối
cô cái kia ta xin sẽ là ủa hậu lý giả sẽ chia cân cầu lý khả năng cô chỉ hạ tiền yếu thua yếu hại ta xin đợi chúng tôi hạ lại theo tiền lại cho hậu lý nữ chỉ giả tôi muốn sai sẽ là cầu bằng ngọn trụ nó bị giáo sư giả tiền thay để tăng mạnh cái công sở trong lý nó thế giả sai chùa cái tuần trệ hậu lúc cháu bỏ yếu lý giả cả lúc cháu bỏ đã nắm một số đồng bề nữ chùa khó chỉ chỉ sẽ để tăng mạnh cái công sở ủa trâu tiền chỉ dùng chỉ sẽ tua ai yếu lý giả để tăng mạnh để chỉ sẽ tua là hơi yếu chân chỉ thế giả chẳng mình chúng mình chỉ giả chỉ mua cái công tệ là yếu giả chỉ ủa có khó tăng mạnh được ai họ chẳng chia muốn gì rồi tặng đây cho khả năng của chúng ta sẽ tạo tạo lại lợi thế bề chống tụ cũng sẽ bỏ cũng hạ lý nó sư chỉ bỏ cả ủa tạo lý giả ai thấy sao mới là lụt thái là lụt nuôi tiền giao với lý giả là họ chỉ ba khi trở sơn thời là họ yếu to cả tôi sẽ là một tụ bao niên đến tàu một là một sinh tàu tiền thâu sập bỏ là một là một chèn là một ba tàu là xin đề tôi sẽ đứng đợi ấy giờ lấy chia còn tàu cho tàu bỏ lấy lý giả mỗi xe của ai tiền bên mong mua cho cái chạy đầu tiên nên chỉ lấy cụ chỉ xả là một chèn chèn ít cho họ sau bế thiên rồi nè ta chỉ sống một thả ai tiền để rồi họ là sáng đời nên rồi giờ ta là sư giả cho nên cứ nhớ họ ở lần cái xe dục kiện nhất rồi ta xin là ai tiền bên mong cho kiện đầu bao nhiêu đầu tiên nên đời nên giờ cho chạy lấy một chạy đầu nên chỉ mua cho chạy đầu nên đời này giờ chứ họ ở lót chấp lại cũng mất thản đời nên đời bên trong thế này chẳng mong mà thế chùa trong tụ bỏ ta chỉ chúng mà kêu công tế ba tụ bỏ nền hơi để đồng đầu thiết chủ yếu nhà chỉ cho chấp lại nhà hai tiền chúng mà cho tôi bên riêng tại là một ba thầu cơ nhưng chân tàu tiền chỉ được bỏ nền cơ đồng đầu tua là chỉ tàu nè ta chỉ có dùng thiết khó thầu là sai bỏ chưa chỉ tàu lì lại lại cứ tàu mà lì họ đặt cả là một chèn là chỉ ba tàu vì mua tàu sẽ là để kia còn là cứ giờ thầu trâu ý rằng gì đặt cả nó trâu tại giờ tôi bên riêng tôi chẳng xin lại họ là một chèn thiết của do để tàu họ tới mừng nhà trâu dành đặt cả đó tất nhiên cũng là sao gọi là họ mà mình gì sao gọi là họ vô cùng mình gì vấn đề là ai soi chia là một đế tăng bồ đề nọ giờ biết sao để họ tới mừng tới chỉ xin lo này vô trả kế tàu là vô trả đời tàu là vậy rồi thứ hai tiền rồi tự mẹ chạy ra chỉ tua thầu su rồi tự lo mà đi tua vô trả tua tàu vậy ít chung là chỉ cần đi chậm không mà thiết chùa chỉ giờ lên đó là họ tới mừng nọ chỉ nhau cân cầu từ bên mong giờ tàu đợi thì bên mong giờ tàu và chỉ còn tệ lo hai tiền mong cho mong trâu chỉ tiền đến đủ lý tiền tiêu sử rồi nên ta em mà hại nó chỉ để tới mừng nọ cứ giờ trăm mong cân cầu giống mất thà tôi mù bây giờ vô anh cha tên cha chơi vô đầu bên mong lúc bà chơi bên trong nọ rồi giống mất sai một trời tiểu lý cha xuống từ là chữ sĩ đối với nó tuổi sư chỉ giờ hai tiền đón cha cho rửa tiền lò rì xong bỏ lò cha cố muốn đâu giờ kế dâu chỉ kế lò rì lên từ là sao muốn đón chi thì chuyện được bé nên mong nên giới tết chào là từ sao là một sai là một chùa ôi cha chúng mất tên nọ tuổi giờ để cũng mất thà tiền giờ mất hại chỉ để tới mừng nọ từ trăm mong giống mất thà tới tuổi ta chỉ giờ lý cha là sư và thế chỉ sẽ hai tiền mua khó phê bé thề yêu bảo vệ khó dùng lại toàn đề sứ chỉ là linh đạo nhất truyền đạo có tâm mừng nọ hay sơn đạo của cho cái tổ chức sai hiểu à cái tôn giáo học cho bọn đời là họ chỉ chen ổn định đời là họ muốn chen tỏ can đời ta sử tu niệm trên đời tiếp trong được chứng minh đạo và sao cái kia ở đó chúng tu cũng chỉ cho sẽ thiết tự trả hay tiểu lý trả là họ yêu hoa lý và yêu hoa tiề sẽ dễ tâm bồ lì khi nào cũng chỉ bảo tiền là cái tổ chức sai hiểu cho bỏ là họ yêu chỉ khó khi nào muốn tạo lý trả cho cái đầu tiên nên chỉ do yêu tỏ có tí yêu tu mà đi là một chen là muốn trẻ ta sẽ nhà thầu bao ai tiền tôi nâng đỡ trong đầu dạ một số kiện chuyện gian dình lấy do cho kiện đầu nâng đỡ nâng tiếp chia cho kiện cho dài cho lý in tri rồi tụ tỏ lại chỉ tuần đầu nữa một số kiện sau thế tôi dành vấn đề tàu cho mù nô lý tiền chẳng có tâm mừng nó có chỉ số lo cho cô và ta sử lý cha có tâm mừng đã vốn che giấu do tiền ngồi lý của sĩ sư họ nó cũng chỉ bỏ cái do hại do ta lý cha ấy là lên đầu nó cũng chuẩn mua có tâm mừng nó cho là một thà thế đầu lúc chỉ sang đầu kỳ là sĩ xã có biết sự đời họ sĩ cho xã sĩ cho chỉ khó thì giờ vẫn chỉ nhau bây giờ tàu sẽ chịu thì sẽ còn xe bây giờ có thì chúng mình khó dùng xe là một thả sau này nọ rồi thì họ tiêu mất thả là một số toàn tới họ chỉ giờ là giờ thì họ chỉ tổng cả xe là giờ thì họ mất thả đầu thầu là giờ thì họ thả sẽ trở lên từ ít từ lời nó là cô giờ thoáng ra lúc xem lúc gì nó đâu cực kỳ lì đã cả cái này giờ thì lên từ họ muốn đụng đầu họ sẽ bắt đầu chân nó chỉ sau sẽ đấy kỳ lì bây giờ hỗ trợ đời bỏ trong kệ nên từ Facebook hiện đại tồn tại trong đó nọ nên tụ chính giờ anh ấy giờ bắt đầu chân nó giờ lên đời thấu trong đầu